Экологон армукъа ахӕм номимӕ дыккаг астӕуккаг скъолайы уагъд ӕрцыд цымыдисон мадзал. Ацы бонмӕ скъоладзаутӕ сӕхи рагӕй цӕттӕ кодтой. Ацы хъуыддаджы организатор Михайлиди Ольга куыд загъта, афтӕмӕй ахӕм хъуыддӕгты фӕрцы сывӕллӕттӕ цайдагъ кӕнынц райгуырӕн къуыммӕ уарзондзинад ӕвдисын ӕмӕ йӕ ӕрдзы хъӕзныгдзинӕдтӕм аудгӕ ахаст дарын. Афтӕ ма ахӕм армукъатӕ сывӕллӕтты цайдагъ кӕнынц ӕрмдӕсныйадыл. Мадзалы сӕйраг домӕн уыд, цӕмӕй ахуырдзаутӕ равдисой сӕ ӕвзыгъддзинад ӕмӕ уыдон дӕр экспонаттӕ сарӕзтой пластилинӕй, хъӕдӕй ӕмӕ ӕндӕр ӕрмӕджытӕй. Скъоладзаутӕй дарддӕр ма армукъайы сӕ бон хайад райсын уыд ныййарджытӕн ӕмӕ сӕ ахуыргӕнджытӕн дӕр. Цӕмӕй сӕхи къухӕй арӕзт фӕллой ауӕй уыдаид, уый тыххӕй алы сывӕллон дӕр тырныдта йӕхирдыгонау. Иудзырдӕй, алкӕмӕн дӕр сӕ йӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд армукъайы хайад исын. Абон мах босатӕ кодтам нӕхи ярмаркӕмӕ. Бирӕ цыдӕртӕ сарӕзтам. Ӕмӕ цӕмӕй кӕнӕм. Мне очень понравилось сегодняшнее мероприятие. Все классы подготовились. Но у нас все самое лучшее. Мы готовились к этому дню еще, как сказать, еще давно, чуть раньше всех. И мне очень здесь нравится. Хочу, чтобы так было всегда. Абоны мероприятие нӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Мах байдыдтам цӕттӕ кӕнын раджы, цӕмӕй нын алцыдӕр балхӕной ӕмӕ алцыдӕр нын рауайа хорз. Ӕмӕ сцӕттӕ кодтам ӕмӕ рахастам ӕмӕ нын сӕ лхӕрынц. Дыккаг астӕуккаг скъолайы ацы аз расидтысты экологийы азӕй ӕмӕ ахӕм цымыдисон мадзӕлттӕ уадздзысты азы кӕронмӕ. Армукъатӕй цы ӕхцайы фӕрӕзтӕ райсой, уыдон та цӕудзысты скъолайы иумиаг фондмӕ ӕмӕ скъолайы директор куыд загъта, афтӕмӕй сӕ балхӕндзысты талабӕлӕстӕ ӕмӕ сӕ ныссадздзысты сӕ кӕрты. Афтӕ ма горӕты администрацийы бар райсыны фӕстӕ талатӕ ныссадздзысты горӕты уынгты, скверты ӕмӕ фӕлладуадзӕн парчы. Битеты Ирина, Гӕззаты Елена, Коцты Аида, информаци рауагъд абон.